Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce que vous avez vu? Qu'est-ce qui est tombé du ciel enfin? Où sont mes amis? Qu'est-ce que vous en avez fait? Ça a peut-être un rapport avec Alderson. Il faut qu'on arrive à le contacter. Ouais, mais ça va pas être facile avec les autres. J'ai tout inventé. J'ai inventé ce petit garçon. Les messieurs avec les becs d'oiseaux, ils sont partis? You're gonna see, you're gonna see, you're gonna spread, spread your wings. You're gonna see, you're gonna see, you're gonna spread, spread your wings, spread your wings. Oh, see. Il faut qu'on la rappelle. Tiens bon, Charlie. On n'a pas le temps. On rappelle. Vous avez pas entendu? Vous nous avez pas entendu? On a essayé d'entrer. Vous étiez là? Non. Non, c'est faux. Tu n'es pas là, tu n'existes pas. Il faut revenir. Quoi? Mais enfin, est-ce que t'écoutes ce que je te dis? Tu n'existes pas, tu n'es pas là. Mais à qui tu parles? Mais à toi... Enfin non, à personne, mais t'es même pas là. Coucou, c'est moi, Antoine. Mais non, justement, Antoine, c'était l'autre. C'était pas toi. C'est moi, Antoine. C'est lui, Antoine. Pourquoi t'as plus ton bandeau? Il est où? Mais du coup, maintenant tu me vois. Non. Antoine, c'était l'autre. Comment ça? Quel autre? Tu te rappelles pas de moi? Tu n'étais pas là. Les autres ne t'ont pas vu. Ils ne t'ont même pas entendu. Il n'y a que moi qui t'entendais. Quoi? Tu n'existes pas. Non. Dans la chambre, tu n'étais pas là. Personne d'autre ne t'a entendu. Et parce qu'il paraît, elle est bouffonne aussi, non? Ouais, j'ai parlé avec elle. Quand? Non. Arrête, tais-toi. Tu prétends avoir vu mourir Milo et Milona. J'ai tout vu. Ils ont regardé au-dessus de moi. Et ils sont tombés. Alors, j'ai sonné la cloche pour réveiller tout le monde. Ce matin-là, personne n'a fait sonner la cloche. Non, Tu as tout inventé. En tout cas, tu n'étais pas là. j'étais là. Je les ai vus. Tu n'as rien pu faire. Non. Qui était là? Qui a tué Milo et Milona? J'étais en bas. J'étais pas au bon endroit. Tu as forcément remarqué quelque chose. Milo et Milona étaient debout. Ils ont regardé en haut et ils sont tombés raides morts. Réfléchis. Tu sais quelque chose. Laisse-moi, j'en ai marre. Je préfère aller voir les autres. T'es méchant. Mais regarde, tu peux sortir. C'est bien la preuve que t'existes pas. Hé Jeanne, tu vas où? Je vais où je vais, je fais ce que je fais et tu es pénible. Mais tu vas où? Oh, Alix. Oui, où ça? Alix, tu ne dois pas te poser de questions. Pourquoi? Pas de questions. D'accord. Tu dois... Tu peux poser une question? Tu dois occuper Madame Dampierre. Elle est pas là. Tu dois occuper Annabelle. Elle est pas là. Tu dois occuper Madeleine. Ah mais je crois qu'elle est pas là. Ah mais... Tout va bien. Clairvy est là. Clairvy. Tu dois occuper Clairvy. Ok. Je dois occuper Clairvy. Elle est où Clairvy? Qu'est-ce que tu veux? Quand est-ce qu'on mange? J'en ai marre quand tu me poses toujours la même question. T'as qu'à manger à l'heure où il faut manger. Moi, je fais une pause. Vite, en place.
plongée dans le deuxième monde. Superviseur, Dagobert. Plongeur, Jeanne. Objectif, Caliderson. Balise d'attache et rappel, Dagobert. Eh, et si quelqu'un arrive? Personne va venir. Non, parce que là, cette fois, je peux pas retenir la porte, y a pas de porte. Personne va venir. Ah bon? Et les autres? Pourquoi ils viendraient pas? Charlie, tu nous aides pas là. Alix s'occupe de Clairvy. On a très peu de temps. Alix s'occupe de Clairvy? Alix s'occupe de Clairvy? Mais j'ai bien entendu! Bon, c'est pas bon là. Plongée à 3. 1, 2, 3. J'aime la cuisine quand on me dit qu'il faut aller la faire. Faire la cuisine pour moi ce n'est vraiment pas un calvaire. Mais si tu veux bien cuisiner, il y a des règles à respecter. Mets un chapeau sinon ce que tu vas manger, c'est des cheveux. Quoi? Les tiens, ils sont super longs. Et alors, ils sont peut-être bons? Même pas. Un jour, on mangera mes cheveux, on adorera ça et on y appellera... Des spaghettis frites polonaises. Alors tu vas les bouffer! J'aime la cuisine quand vient l'hiver et là je recommande de se faire du bon gras, manger du pain, manger de la viande. Oui mais la viande elle court trop vite pour mes petites jambes, c'est pas pratique. Il faut ruser doucement, s'approcher, sauter. Et c'est raté! Maintenant, c'est un cheveu sur la langue. Mais arrête d'avoir une dent contre moi! Tu me casses les pieds. Je t'ai toujours sur les bras! Oh, tu m'as tapé dans l'œil! Arrête de me casser les oreilles! J'aime la cuisine quand on peut mélanger les aliments, les carottes ou les choux, les crottes de nez d'entre les dents. Et si tu te sens ballonné, prends un petit coup pour faire glisser un petit tonneau et bois comme un chameau. Ça fait glisser. Mais en cuisine, on prend des risques à compter sur Alix, car je ne sais pas à quelle sauce me manger. Suivre la recette. Suis la recette. Jeter la recette. Jette la recette. Est-ce que je dois suivre ou bien improviser? Suis la recette. Suis la recette. Suis la recette. Jette la recette. Hé, attendez! J'ai perdu la recette. Oh oh. Oui, bonne idée. Bon, revenons à un truc un peu plus traditionnel. On fait quoi? De la vieille à roue. Quoi? De la vieille à roue. C'est quoi ça? De la vieille à roue. De la vieille à roue. J'aime la cuisine quand on me dit qu'il faut faire un gratin. Pour les invités c'est génial, tout le monde aime bien. Mais je sais pas ce qu'il faut gratter pour un gratin, c'est pas gagné. Je me gratte le nez, je me gratte les fesses, pourquoi tu me laisses? Ça sent les pieds. Revenez, mais revenez! D'accord. J'aime la cuisine mais surtout quand on donne de soi-même. Ingrédients personnels, ce n'est vraiment pas un problème. Fais une entrée aux crottes de nez, un plat de verres ou de téché. Et c'est vraiment bien mieux une soupe avec des choux. On va se régaler. J'aime la cuisine, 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 mais pas la tienne. Alors qu'est-ce qu'on fait? Alors on danse! Pourquoi on fait ça? On occupe Clairvy. Et Clairvy, elle est... Oups.
Caliderson, je sens ton esprit. Raconte-moi. As-tu vu ce qui est tombé du ciel ?